Pe o tatou tatalo. E o matou luga pea le alofa ma le agalelei o lau afio. A ia malie i lau faafofoga upu o matou gutu ma mafaufauga o matou loto. O le Atua o lo matou papa ma le na te togi olaina i matou. Amene. Sa fai lau faamatalaga o le aso, o le aso lea e fai ai le lipoti a le o le fono i Malua e leai se tatou lauga tele. Ia, ma e leai foi se faamoemoe e tele se lauga. O lea ua tele isi mea manaia ma mea taua o lenei aso e tatou te o ma tatou. Ae ou te fia otootoina le vaega o le tusi lea sa tatou faitauina. O lo o faaiu i le fuaiupu e 32 ia le faaupuga e faapea, faauta foi, oi i nei lava e lē sili iā Iona. O lo o i nei lava lē sili iā Iona. Vaega atoa o le tusi lea sa tatou faitauina, foliga mai ai o le taumafaiga a Iesu e aoaoina ia tagata ia na mulimuli ia te ia, ina ia latou iloa le faaaliga o le mana ma le silisili ese o le Atua. Ona o le tele o vavega ma faamalologa a Iesu o lo o faia, e tele ina le talitonu i ai ia tagata. Ma o lo o amata le vaega o le tusi lea na tatou faitauina i le faamaloloina e Iesu o le tagata sa i ai ia agaga leaga. Ae faamatala e tagata sa maimoaina le vavega lea na fai e Iesu, fai mai e ala na mafai ona fai e Iesu le ia le vavega lea o le tulieseina o agaga leaga mai le tagata sa ulufia i temoni. Ma e ala mafai ona fai e Iesu le vavega lea ona o lo o iā Iesu ia le taitai o temoni, le faaigoaina o Pelesepulu. O le vaai lea a tagata i mea o lo o tutupu. Foliga mai e le i saunia ia loto ma agaga o tagata latou te talia ai faaaliga o le Malo o le Atua. Lea ua afio mai Iesu e aumai. Lea na fetalai ai Iesu, ae afai o le aao o le Atua ou te tulia ai temoni, ua oo mai lava ia te outou le Malo o le Atua. Lea fai mai tagata e ala na mafai ona fai e Iesu vavega ia o le tuli ese o temoni mai tagata ona o Pelesepulu o le taitai o temoni. A lea la ua tali Iesu. O le faaaliga o le Malo o le Atua. Ma ua i ai faatasi le Malo o le Atua, faatasi ma i latou. Ma o le vaega la o le tusi lea sa tatou faitauina, o le taumafai o Iesu e faamatala i tagata le uiga o le Malo o le Atua ma faaaliga o le Malo o le Atua. Ae foliga mai e le o talia e tagata. Lua tala o lo o faaaogaina e Luka e tau faatusatusa ai ia le afio mai o Iesu i le lalolagi. A o tala ia o tala mai le feagaiga tuai. Tala muamua o le tala iā Iona. Manuia foi le tala iā Iona sa auina e le Atua ia Iona e alu i Nineva ma le faamoemoe e alu e momoli le tala iā Iona o iā Nineva ina ia mafai e Nineva ona faalogo i le finagalo o le Atua Ona fai lea e Nineva le filifiliga pe talia pe teena. Ae na alu Iona ma faalogo tagata Nineva ma salamo ai tagata Nineva. Lea la e taua e Iesu le vaega lea o le tala lea iā Iona. Mai auā pei ona fai Iona ma faailoga iā Nineva, e faapea foi le atalii o le tagata i le tupulaga nei. Afai ua mafai ona faalogo tagata Nineva i le siufofoga o le Atua e ala iā Iona, ma suia o latou olaga, o le tali la a Iesu e tatau ona faapena tupulaga lenei. Tala lona lua o lo o faaaogaina e Iesu e faamatala ai ia le mamalu ma le silisili ese o lea ua aumai e ala i lona afio mai i le lalolagi, o le tala i le tupu tamaitai o Seepa lea na alu e fia vaai iā Solomona ma lona poto ma lona atamai ma lona tamaoaiga. Lea na fai ai e le tupu tamaitai o Seepa le tala ua sili atu mea ua ou vaai ai na lo mea ua ou faalogo ai. Ina ua vaai i le poto ma le atamai o Solomona. A lea e fai mai le faamatalaga a Iesu, o i inei lava le sili iā Solomona. Fai foi le fetalaiga a Iesu e faatatau iā Iona, o i inei lava le sili iā Iona. O le taumafaiga lea a Iesu e faamatala i tagata le uiga o lona afio mai e sili atu faaaliga o le alofa ma le agalelei o le Atua ma lona Malo ua aumai i le lalolagi, nai lo se tasi lava mea. Afai la e le o iloa e tagata i le vaitau o Iesu faaaliga ia o le mamalu ma le silisili ese o le afio mai o le Atua e ala iā Iesu Keriso, lea la e fai e Iesu e faamasino la le augatupulaga lenei. Leai se eseesega o mea o lo o vaai ai tagata i faaaliga o le silisili ese o le Atua e ala iā Iesu Keriso ma mea o lo o tatou feagai mai tatou. Faaaliga o le alofa ma le agalelei o le Atua i lou soifua ma lou ola, o lou ola, o lou malosi, o au taleni, o lou poto ma lou atamai, o lou aiga, o lau fanau, o lau galuega. Mea uma ia o lo o faaalia ai le alofa ma le agalelei o le Atua e le mavae mo i tatou. Afai la tatou te le iloa ai le mamalu ma le silisili ese o le Atua i mea na, lea la e fetalai Iesu, faamasino ai tatou. Aua e tatau lava ona iloa e le tagata le eseesega o le alofa ma le agalelei o le Atua, ma le leai o se mea o lo o iā i tatou na ala ona maua ona i tatou. Mai le upu a le Faisalamo, a ou vaai lava i le lagi faauta, o i ai lava oe. O lo o i ai lava le Atua i so o se mea, ma na foaina mai ona tamaoaiga, ma na foaina mai lona alofa tunoa mo i tatou, e oo lava i le soifua o lona lava alo pele, foaina mai lona ola, fai ma taulaga o togiola mo i tatou. E o tatou tatalo. Matou lagona pea lo matou faatauvaa ma lo matou le atoatoa. Pe a oo ina faaalia lou mamalu ma lou silisili ese, ae tele lava ina faatuatuanai o matou loto ma o matou agaga. Tele foi ina fulitua o matou tagata ia te oe, ae faaalia pea lou mana ma lou silisili ese. Faaalia foi lou alofa tunoa mo i matou. Tatalaina foi e lau afio avanoa e toe foi atu ai le tagata ia te oe ma lau faamagaloga. Aoao mai pea ina ia o matou iloa faaaliga o lou alofa ma lou agalelei mo i matou. Aua ua matou tatalo e ala ia Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. Amene.